Autonomous Council a CEM kehai Tuliram Ronghang neliphan nominated MAC nangpiponji, nangpiponji APHLC pen suntuk noi ko laso alam aputhak nangli ko-an ahok lo, laso alam aputhak nangli pachini. Lake latum ningjever di mati di, half truth pu alam he. Si neli ta lahai alam ningje ta ingtungte, very unnecessary. Ahok lo, non ta rat along vangdetlo, ajahak atum abang confuse nangdodun kok tahai lo mene. Seta ahok alam si kenai mo di, lasi thandet nangkokpo. Tangka offer nangpilo, halake rat atum chinilo, dengdundedet pu chinilo. Adunthu offer nangpilo, nominated MAC nangpi aphan, party jongsi che-unoi, lapen nangtum dak council along neta ingnipo, nangtum ingni rapet nang, pusi alangli abang offer nangpilo. Labangso alam ke alang ahok kaningje pu ke che-admit hai nangji. Bibola hedet ke. Alang kaningjevek ke angko pensi. Bisar alam, phak ok kecho ason, lang ok kecho ason, ok ason, pinthot mat, next day lake unwanted system, unwanted substance cheplangdet. Lapu Bangali de. Ha Nehru ahut pima kaningje, halaso alam nangta record do. Mahatma Gandhi ahut pima kaningje, laso alam do. Abdul Kalam pilo kaningje, non ta record do. Semson Sing Ingti pilo itum aphan kaningje kang, la record do. Kalima, ahok alam ke alang che-admit nangji. Jongsi ahok alam further kachini ingtung pulo tangte, alang BJP a workers do. Alang BJP a workers alongsi, alang methang masi phone nang-call lo, hadak pensi loudspeaker pensi alangli nephan offer nangpilo. La-an ta kalilang, ahem asor ta ako loudspeaker pen alangtum workers a phone pen alanglitum record do. Lake scrutiny arni lo. Scrutiny pulo tangte 24 June arni. 24 June arni around 3 PM to 5 PM laso angbong a call ilitum tap longlo, tap longlo. Pi pulo alangliphan try karet ke. Che-admit no. He spoke up. Alang ningjedetlo pu chipuno. Pi pulo alang non che-admit ajedet. La na. La. Lasi nelitum pen kapachubai pu alam kalilo, rat aphan pamanghu alam kalilo, rat aphan chininang pusi nelitum thanlo. Lason dak thaksi itum youngster atum dolang. Everyone, mane itum youth atum political along ta career do, kalima. Political along ta, electoral politics along ta isi a career mesen chesemar un. Ajahak atum lahai ta career kachesemar atum ta do. Halahai atum ta pavang nang. Don't make them corrupted. Lahai youth atum aphan, youngster atum aphan tangka mek pen, independent pacheplang pen.